Kaselehlie maing ko. Kalahngan en Kauno Koht pwehki ah pil mweidohng kitail en pil kak ehupene, pwurehng ehupene pohn video wet. Kahrepen ei douda pwe I men kadokehla kasukuhl me I tapiadahr wihk ehu samwalahro me pid mahsen en Koht. I rongki mahsen en Koht atail mour duwehte kedlahs. Nan iren mahsen me pidada de koasoiahda kedlahs e kohsang nan Ipru 4, iretikitik 12 kohla. Ma mie omwi ansou a komw pwurala oh kadoropwe wasao. Pwehki mahsen en Koht e mwahuwong omwi mour oh mwahuwong ahi mour. Ah pwukoa e kin kohwei kopwung, e kin kohdo kopwung ahi mour. Pwehki kitail en kak kekeid de momourki mour me mehlel, mour me kolokol Krais, mour de ahl me pwung. Pwehki soahng tohto nan momour wet, kitail kak medewe me e mwahu, duwehte Pohl ah medemedewe me ah papah Kauno Koht me pwung, ni ah songen kamwomwala mehn Suhs kan, pwehki ar kaukaudokiong Sises Krais. Pohl medemedewe me ahl de mwekid de pwukoa me e kohwahki oh papahkiong Kauno Koht e pwung oh mehlel. Ih me kesempwalki komwi oh ngehi en kin kohdo mwohndiong ni mahseno, pwe kitail en kak rongorongehsang Koht Siohwa. Dahme pwung, momour dahme pwung, ahl me pwung. Eri ni atail pahn kin kohdo, atail mohngiong en aktikitikla oh mweidohng mahseno en kaweid, mweidohng mahseno en padahkih kitail, mweidohng mahseno en kamwakelei kitail, mweidohng mahseno en wia omwi mour oh ahi mour. Pwe ansou koaros me mahsen wet kin pweida nan atail mour, e kin kamwakamwahwihla atail mour. Amen. Eri ih kupwuren Kauno Koht, atail mour en mwahu. Kaidehn kitail en mehla oh kasikasik me kitail pahn ale mwahwih palio. Soh, Kauno Koht mwahuki kupwurki komwi en momourki mour en powehdi, momourki mour de ieiaski mour me popohl, koapworopwor, nsenamwahu pahn ieiang ansou me kitail pil momour met. Eri kapinga Koht, ih me I men tapihkihda oh I peki kitail en ehupene wia atail pekipek rehn Kauno Koht pwehki koasoia de kawehwe mahseno, koahiek en aramas sohte kak kawehwehda unsek en Kauno Koht Siohwa. Kupwure, kupwure me loal, kupwure me lap, kupwure me doi, kupwure me inenen audepen sang dahme atail mwahliel et kak audaudkihda. Eri kitail ehupene, I pahn weliandi kitail wia atail pekipek. Siohwa Koht, kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi omw ketin mweidohng kiht sen pil kak pil ehu ehupene pahn kupwurahr, Maing Koht. Ki kahrepe ieu, se men sukusukuhlki sapwellimomwi mahsen. Mahsen me kin mwahuwong at mour, mahsen me kin kahluwa sen alu nan ahl me pwung, mahsen me kin panawih ma se kin sapwungalahr, Lord. I wahdo ahi mohngiong, I pil peki Maing Semei Koht koaros me pahn douda patohng ie nan video wet, pil peki komw ketin mahsanihong irail, Maing. Sohte aramas kak wekidala emen duwen omw mahsanih, Maing Koht. Ahpw ni at pahn kin aktikitikla oh mweidohng mahsen en doadoahk nan at mour, a ih ansou me menen mahsen en pahn wekid kamwakele sewese pwe sen kak ahneki mour me sarawi me komw ketin kupwurki ni ansowohte pil kamaiauihda ipw. Sampah me apwal me kihong kiht toutou tohto sen wehwe, Maing. A ni at kin kohdo pahn kupwurahr, Maing Koht, komw mahsanih me sapwellimomwi wisik me marahra, Maing Koht. Ih ahi kapakap koaros, Maing. Sen esehla ia mwomwen at pahn kohdo kiht wisik, wahda wisik marahra wet, Maing. I peki Ngehnomwi Sarawi en kaweidwei mehlel iren pwuhng kan me se pahn ehuehupene. Wasa me sohte wehwe, Maing, Ngehnomwi Sarawi en ketin kawehwe pisetikihdi nan ehuehu mohngiong me pahn rong de patohng video wet. Kalahngan en komwi pweida mehkoaros en pwurehng komwi ni mwaren at Kaun Sises Krais. Kitail koaros koasoia de mahsanih, Amen. Wihk ehu samwalahro I ehukihong kitail, I rongki mahsen en Koht atail mour duwehte cutlass. Cutlass, kitail wehwehki me e kong pali riau en cutlass ehu e kin kong. E kin pwuluwei pwehn sewese, kakair, kamwakele, kaweid me rongorong kan, pil ni ansowohte e kin pwurodo pil kaweid, sewese irail kan me kin kapwkapwil mahsen en Koht. Kapinga Kauno Koht, pwehki Koht wen ah limpoak, kaidehn emen aramas me kin nannantihong en kamwakele. Kita koaros, ede tohn ngehi me kapwkapwil, komwi me rongorong, kita koaros anahne Kauno Koht en kamwakamwakele, en sewesewese atail mour pwehn kak wekwekiong Kauno Koht. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Amen. Kitail doadoahngki kalelapak pahieu. Eri kalelapak pahieu pwukat, keieun kalelapak e nda, dahme I esehla duwen Kauno Koht? Eri ih ehu kalelapak me kitail anahne kolokol ni atail pahn kin koledi Pwuhk Sarawi oh wadek. Dahme wasao kaskasalehiong kita me Koht kupwurki kitail en wia, de kahlemengih, de lopwukasang, de peikiong? Eri I men kitail en ehukipene karasaras ieu me Krais ketin wiahiong sapwellime wahnpoaron 12-o. E wia karasaras kei mwohn ah sairada karasaras wet. Karasaras en sent salongalao, me liho kokohk nan imwo pwehn diar. Eri pwutak salongalao me I men kitail en ehukipene, me kohsang nan Luk 15, iretikitik 11 lel 32. Iren wadawadet ekis reirei, ahpw kumwail mweidohng ie pwe I en kak wadek mwohn atail pahn doulahng nan kalelapak keieuo. Ma ansou pahn mweidohng, a kitail pahn sairada kalelapak keriauo. Eri ma mie sapwellimomwi Pwuhk Sarawi, a na pahkalahng nan Luk 15, iretikitik 32 kohla. Karasaras en pwutak me salongala, me mahsanih, Sises pil ketin mahsanih, ohl emen mie me naineki pwutak riemen, me tikitiko ahpw ndahng samao, I pa, kihong iehla pwaisei me uhdahn ahi sang ni sohso. Samao eri pwalangpeseng sohsohng nah pwutak riemeno. Mwurin rahn ekei me tikitiko ahpw netikihla pwaiso sang ni ah sohso oh wahda mwohnihko oh seiloaklahng sahpwo ieu. Wasa e kesehla mwahl ie nah mwohnihko oh mour suwed oh tiahk suwed. E kaimwisekala mehkoaros me e ahneki, mwuri lehk lapalap ehu ahpw lel ni sahpwo. Pwutako ahpw tapihada duh pekla, ih eri pwarala rehn pwildak en sahpwo men pwehn doadoahk reh. Pwildak en sahpwo eri kadarala pwutako en nan ah kelen pwihk pwehn apwahpwalih nah pwihk kan. Pwutako kin mehkihla men iang kangkonen pwihk ko, ahpw sohte me kin kihong. Kedekedeo ni ah koluhlahr nan kapehde, e ahpw mengmeng loaliki, ia uwen re kin kisin mwenge ren nein ahi pahpa tohndoadoahk ko? I ahpw mehkilahr ahi men mwenge. I pahn uhda oh pwurala rehn semeio ndahng, I pa, I dipadahr rehn Koht oh rehmw, I solahr warohng ke en naineki ie. Eri wiahkiniehla emen noumw lidu. Ih eri uhdahte pwurala rehn semeo. E saikinte lel ni imwo, a iet ah pahpao kilangada. Nan kapehde mwekidda kowahlap kompoakepahn nah pwutako. Ih eri tangalahte pwoalehdi oh metik. A pwutako ahpw nda, I pa, I dipadahr rehn Koht oh pil rehmwi, I solahr warohng ke en wiahkin ie noumw pwutak. A semeo ahpw ekerpene ale tuhko oh ndahng irail, Kumwail pitipit wahdo likou me keieu kaselel oh kalkawiada. Kumwail kihong ring ni soandin poh oh suht ni neh kan. Kumwail wahdo kou pwul mourouro oh kemehla, pwe kitail en kamadipw. Pwe nei pwutak et melahr, e ahpw mourdahr. E salongalahr, e ahpw dierekehr. Irail eri tapiada arail kamadipwo. A nindokon mepwukat ah wiewiawi, pwutak laudo mihmi nan sahpw. Ni ah pwurodo kerendohng nin ihmwo, e rongada ar koasokoasong oh kahkahlek nan ihmwo. Ih eri e keredo emen ladu ko idek, dahme wiawi mwo? A laduwo sapeng ndahng, riomwo me pwurodohr oh semomwio ahpw kemehla kou pwul mourouro pwehki ah pwurodo ni ah mour oh kehlail. Pwutak laudo ahpw mwakarkihda oh sohte men pedolong nan ihmwo. Semeo ahpw pedoila peki rehn pedolong iang kamadipwo. E ahpw sapeng semeo nda, sounpar tohto ie I doadoahngkihong komwiher duwehte ladu men oh sohte mwahn kauwehla omw kosonned ehu. A dahme ke kihong ie? Dene, sohte kisin kout kis me I en kamadipwki kompoakepahi kan. A noumw pwutak menet me kamwusalahr pwaiso sang ni ah sohso ong lih suwed kan, ke ahpw kemehong kou pwul mourourowen ni ah pwurodo? Semeo ahpw sapeng nda, lao nei seri, kompoake kowe. Ke kin mihmihte rehi ansou koaros, oh ei dipwisou koaros iei ahmw. Me mwahu ke en iang kiht perenda oh wia kamadipw wet, pwe riomwo melahr, ahpw mourdahr, e salongalahr, e ahpw dierekehr. Eri, iren kaweid wet me I men wahdohng kitail, kitail rongorongpene mwomwen pahpao. Mwomwen pahpao, iei mwomwen Koht Siohwa me komwi oh ngehi papah. Iei mwomwen Koht me kitail papah met. Pahpao limpoak. Mendahte mwekid ileila me nah pwutako wiahiong. Kilang nah pwutako pekihda sohso ansou me e saik konehng ale. Pwe kitail wehwehki me aramas emen ni ah kin mehla, ih ansou me sohso kin kohda. A pein pekihda pwalangala, kohkihdohla ahi pwais sang sohsohn. Wasahn wadawado, pahpao sohte nda soh, ke pahn awih oh lao I mehla. E kapwaiada inengen pwutako. Ih pwalang sohso, kihong ah pwais sang nan ah pai. Ansou me pwutako aleier sohso, dene e kohla netikihla pwehn alehki mwohni. Mwurin ah aleier mwohnio, kohkohlahsang ohlo. Ansou me kohkohla oh mwadongkihla, mwadongkihong doadoahk me soh katepe, mwadongkihong lih suwed kan. Ansou me nek, duhpek lel wasa me mihmi ie, ahpw wiahla sounkamwomw pwihk. Ni ah pehmadahr me doadoahk sapwung, mwekid sapwung e wiahiong ah pahpao, e koasoanehdi nan ah mohngiong, I pahn pwurala. Pwe madamadau, menmen mwenge ni kelen pwihk, menmen kang kenen pwihk mwenge, a re ahpw sohte kin kihong. Ih tamanda, tamanda nan tehnpasen ah pahpao. Lidu mwokon diren mwenge, roken mwenge rehrail. A iet ih me wia seri men, ahpw duduhpek oh menmen kang kenen pwihk mwenge. Ansou me koasoanehdi nan ah mohngiong en pwurala, dene doh, e saik koaroakoaroanlahng nin ihmwo. Ohlo kilangla pahpa, kilangla kompoakehn nah pwutako tangalahte metik pwoalehdi ruwesen ah lidu ko. Kumwail welianda likowen. Kumwail kihong ring ni soandin pohn. kihong suht ni neh kan. Kitail taman, e kohsang ni kelen pwihk. Kohsang ni kelen pwihk. A likou kan pahn samin sohte mwakelekel. Ahpw ansou me ah pahpao kilangada, kompoakehkihda. Ih me tepin padahkihong lidu ko ren welianda ah kepwe kan. Pil ehu kihong nan dewen pwutako. Uhdahn ihs ih? E pekipeki dene mahkohng ie, I solahr warohng ken wiahkin ie noumw pwutak. Wiahkin iehla noumw lidu. Eri pahpao kasalehiong kitail duwen Koht Siohwa me komwi papah oh ngehi papah. Loale, ia uwen sapwung laud me kitail mihmi loale? Soangohte ieu me Kauno kupwurki komwi oh ngehi en wia. Wiahkin kitail en pohnese sapwung kat. Koluhla duwehte pwutako ah koluhla. Oh pwuralahng reh, peki en mahkohng kitail. Keieun Sohn 1, iretikitik 9, wasao kasalehiong kitail me Kauno loalopwoat oh pahn ketin mahkihong kitail ma kitail pohnese atail sapwung kan. Kitail kohla kitail wadek me mahsanih, a ma kitail pahn wehkadahng Koht dipatail kan, e pahn ketin kapwaiada sapwellime inou oh e pahn ketin wiewia me pwung. Eri e pahn mahkihong kitail atail sapwung kan koaros. Dene e pahn mahkihong kitail sapwung kan koaros. Sapwung da, sapwung tikitik, sapwung laud. Mehkoaros me ke wiahda ni omw tikitik lelohng ni omw laudehr de palanehr. Ma kitail koasoia me kitail sohte kin wia dihp, kitail kalikamwe Koht oh sapwellime mahsen sohte mihmi rehtail. Amen. Dene ma kitail koasoia me kitail sohte kin wiahda dihp, komwi oh ngehi mie sapwung kitail kin wiahda. Kitail mi nan paliwar. Koht Siohwa mwahngih me ehu ansou kitail pahn sapwung. Kahrehda wenihmw en pekmahk pil ritohng kitail. Ansou sohte lipilipil me komw pehmadahr, kohndahr me ke sapwungalahr, ni madamadau, ni mwekid, ni koasoi, ni lamalam. Kitail en pohnese oh pekmahk. A Koht pahn ketin loalopwoat oh mahkihong kitail dipatail kan. Kilang, ekei kokohn de mwekid me sapwung, e kak sohte sansal ni atail lokaia, ni atail koasoi, de ni atail wia mehkot. E kak mihmihte loale nan atail mohngiong. Ia soahng kan? Kak kailok, kak lingeringer. Kitail pil kak lipilipahnete loale, kaukaulimte loale. A ma kitail pahn kolokol nekinekid, a mepwukat pahn kaipwihdi soahng tohto me pahn pil kauwehla atail mour. A ma kitail pahn pohnese me kitail kohn oh kamwakamwaite de kaipwihdier soahng pwukat nan atail momour, kitail pohnese me sapwung oh kitail wiadahr dihp, pekmahkihong Kauno Koht. A Kauno Koht pahn sewese kitail pwe a mepwukat en kak koasoarasang, en kak lopweisang nan atail mour. Amen. Pwe kitail sohte kak kolokol a mepwukat a kitail papah Kauno Koht ni dipek. Sohte kak. Ansou me kitail pahn kin kamwakel oh mwahu, a idipek eimah en likwerihong Kauno Koht. Pwehkida? Kitail kohn mwakelekel. Kitail kohn me kitail wiahier atail pwukoa. Eri, pahpao kasalehiong kitail limpoak me inenen lap me loal. Mihmi nan keiso, mihmi nan dewen pahpao. Oh kapwarehiong pwutako me poakohng mendahte, a mwadangkihla pidowe, pwe pidowe nohlo mwo. Medewe, ke pidou kerekerki ni ahmw kehlail oh lel wendiho noumw serio, ale pidowomw ko. Kohla mwadangkihla. Sohte padokedi mehkot me pahn kilang oh mie katepe. Dene e mwadangkihla ong lih suwed. Soahng wo pahn kamadek. Kitail sohte wehwehki pahr depe pahpa wie koadokoadoahke pai ko. Pahr depe pwudowo wie kerekerki pwehn kak koadoahkehda pai pwuko. A ni pwutako ale, e kohla kesehla. E sohte mwadangki. E kesehla, e mwadangkihla. Ahpw ni ansou me e pwurodohng ah pahpao, ah pahpao sohte tamataman ah pwuko. Ih me ah pahpao perenkihda, ih koasoia, nei pwutak salongalahr oh e diarekdahr. Nei pwutak melahr oh e pil ehu mourda. Oh, Jesus' name. Ih mohngiong en Pahpa Koht Siohwa met ong komwi oh ngehi. Men tohn kitail en pwurodo. Ma kitail saik likwerihong. Ma komwi saik likwerihong, ih likwer de soahng loalen pahpao met. Ih soahng loalen Sahmo met ong komwi oh ngehi. Kitail en kohdo mouriong. Pwe soahng laud e kaunopedi nekinekidi ong komwi oh ngehi. Komwi pahn sohte kadehde kehn lao komwi kohdo rehn Sahmo. Ngehi pahn pil sohte kak kadehde de kehn nan ahi mour lao I pahn kohdo. Kapinga Koht koaros me kohdo oh kehn uwen limpoak wet oh pahpa menet ah mwahu ong kitail. Pwe e wekidala soahng tohto me suwed nan atail mour. Wekidohng mwahu. Wekidohng powehdi, wekidohng limpoak. Ma kitail pahn doudoula ong nan dahme kawek, kitail kak diarada nan Kalesia 5 kohla. Iren pwuhko kasalehda wahn anahnepen aramas. Peirin, aklapalap, luwak, akatat. Ih soahng wet me kitail kin momourki ansou me Krais saik poahsoan atail mour. Ansou me Krais poahsoanehier atail mour, kitail kilangada, tepda kilang wahn ngehno ah pwarada. Ah kak pwadila ni atail koasoi, sansalda ni atail mwekid. Amen. Pein atail mour kapwakapwurehda wah ka. Ia wah kan? Wahn ngehno, limpoak, aktikitik, opampap, kadek. Pwehki atail poadohng, atail mweidohng Krais en kaunda atail mour. Kilang, mour ieu me sohte momourki Krais de sohte poahsoan pohn Krais, e wia mour mehla ieu. Pwehki Krais mahsanih me ih ata me ahl, mehlel oh mour. Mour ieu me Krais sohte iang, sohte mour loale. Ei, ke mour pohn sampaht, I sohte wehwehki pahr depe komw pahn momourki, de ngehi pahn momourki, ahpw ansou me kitail pahn meirpene, a mehla pahn alehdi kitail. Amen. John 11:25, Krais mahsanih wasao dene, Sises ahpw mahsanihong, Ngehi me mour sapahl oh sounkomour. Mehmen me pwoson ie, mendahte ma e pahn mehla, ahpw e pahn mour. Oh mehmen me momour oh pwoson ie, e sohte pahn mehla kohkohlahte. Ia duwe, ke kamehlele met? Ia wehwehn mahsen wet? Dene ih me mour sapahl. Dahme mour sapahl? Kilang, mour sapahl e kin miehte pwehn kamourada mour ieu me mehla. Amen. Dene sounkomour, mehmen me pwoson ie, mendahte ma e pahn mehla, ahpw e pahn mour. Mendahte ma paliwar wet pahn mehla, ahpw kitail pahn mour. Pwehki dah? Pwehki Krais. Krais me kolokol mour. Kahrehda komwi oh ngehi anahne poadohng Krais pwe kitail en kak momour. Ni atail pahn seiloak sang nan paliwar wet, a palingenatail en mour. Amen. Eri pahpao, I men kitail en pwurala nan tehnpasen pahpao, nan tehnpaso, reken mwenge. Ih ehu soahng me kitail pahn anahne tamataman. me Koht me kita papah, kapikada lahng oh sampah audepe koaros. Nan sapwellime wehi kita pahn diar mwenge. Mwengehn paliwar, anahn en momour, mwengehn palingehn, rek mwenge nan tehnpaso. Ih me kapikada lahng oh audepe kan koaros. Pak tohto kita kin katikala ata Koht Siohwa me kita papah, oh kin medemedewe rehn aramas me kita kak diar mwenge, mwenge rek. Ahpw soh, mwomwen ata kilang Koht Siohwa me kita papah, kamehlele, a kita pahn kak kilangada. Kesempwal iren wadawad et. Pahpa wa kasalehda limpoak. Kilang, ansou me komwi oh ngehi kin kohdo rong mahsen en Koht, kita pahn anahne tamataman me mie ata pwais nan mahseno. Koht ketin wiahier sapwellime doadoahk oh kaunseklahr ni lohpwuo. Ih me Krais mahsanihki, e nekier, e nekier me wehwehki e kalowehdi mehkoaros me tepel soangen pirapahsang aramas. Kapwurehdo mour soutuk rehmwi oh rehi. Ia mwomwen ah kapwurehdo? Iren kaweid tohto padahkihong kitail ia mwomwen atail pahn ale. Mehmen me pwoson oh kadehde. Mweidohng Krais en Kauno mour oh ahi mour, pwe kita en kak ale mour soutuk wet. E sohte itar tohk kita en koasokoasoia, oh, Krais ketin pwoulahr oh I ahneki mour soutuk. I ahpw sohte kasalehda ni ahi mwekmwekid nan ahi momour. Pwehki dah? Ma I pahn koasokoasoiahte ahpw dihp me I momourki, a kitail wehwehki me dihp oh Koht sohte kak patpene, sohte kak doadoahkpene, pwe Koht sarawi. Amen. Oh kitail sohte kak kamwakamwait dihp nan ata mour, a kita ahpw koasokoasoia me mour soutuk ata. Soh, kita pahn anahne koluhla duwehte pwutak tikitiko. Koluhkihla dipe oh kohdo rehn Koht Siohwa, pekmahkki me kita sapwungalahr. Kilang, pwutako medemedewe dene e pahn kohla pekmahk oh ndahng ah pahpa, wiahkin iehla noumw lidu. Ih ah madamadau mwo. A dahme pahpao kasalehiong? E kasalehiong me pil ehu dilong nan ah sehr. Uhdahn ihs ih? E ale duwehte ah nah pwutako ni tapio. Mie omw pwukoa, mie ahi pwukoa. Pwutako kohkohla, e de tohn nan iren karasaraswo, ohla naineki lidu. Sohte mehmen me pwakihala de e sohte pil raparapahki de pwain aramas en doadoahk nah pwutako. Pwutako pwediei, pilada, pwediei sang pahn apwalipen ah pahpao. Kohla wiewia seli nseneo ansou me lelohng kahpwal, e pein pehmada oh pil pein pilada en pwurodohng nan imwen Sahmo. Ih mwomwen met. Ih mwomwen Pahpa Siohwa Koht ah ketin mwekmwekid. E kupwurki kitail en mihmi pahn apwalipe. Ahpw ansou me komwi oh ngehi pahn pilada pedoi, e pahn ketiket pil awiawi. Iahd kita pahn pil pehmada me kita sapwungalahr oh pil pilada en pwurodohng reh? Amen. Uwen limpoak en Siohwa Koht me komwi oh ngehi papah. Pwehki e sohte kin wadawadek dipatail kan. Ahpw dahme e kin doadoahk? Atail mohngiong en koluhla, en uhdahn sang met. Pwe ma e pahn kohla ruruwese pwutako en pwurodo, pwutako pahn pwurodo, ahpw e sohte poahsoan nan ah mohngiong. E kak pwurodo, ih pwurala. Pwurodo, pwurala. Kihong pwutako en pein wiahda ah pilipil, pwe en kak kilang ma wahn ah pilipilo e mwahu. Kapinga Koht nan karasaraso e kasalehiong kitail me E sohte kaipwih mehkot mwahu. E peren. Ahpw imwin pereno dahme diar? Duhpek. E komwus kapai pwuko ki mwekid ineng suwed. Komwusala loale. Dahme diar mwuri? Duhpek. Ahpw medewehda en pwurala oh koluhla. Ndahng ah pahpa, mahkohng ie. Eri ih mwomwen mohngiong en Siohwa met ong komwi oh ngehi. Ansou me kita kin sapwungala, kita dehr mweidohng en wereila. Pohnese, peki mahkihla ansouo, pwe kita en kak mihmi nan tehnpaso, wasa diren rek en mwenge. Ma komwi emen me kin peipeikasalki komwi en mouriong Kauno Koht, ih kupwuren Koht sangete ni tapio met. Sangete ni ata pwulopwul, kakehr wiahda ata pilipil, koasoier dahme mwahu oh suwed. Ih kupwuren Koht met kita en kohdo mouriong. Pwehki dah? E pahn sewesei kita, kita en alialu oh dehr ohla nan mour wet. Atail sohte kin mihmi pahn kupwuro, ih me kahrehda kitail wiahda pilipil sapwung. Atail wiahda mwekid sapwung. Atail mour ah ohla. Koasoandi sapwung. Mehla mie, ohla mie, pingida mie, peida, soangen kainsensuwed kei mie nan atail mour. Ekei pak kitail kin men tohno, pil sohla momour. Pwehki mour wet sohla kak ale nsensuwed pwuko. Komw mwahngih me mour wet kapikipikda pwe mwahu en mihmi loale? Ei, kitail kapikipikda rasehng Kauno Koht Siohwa. Sohte mehla nan pilahn en mour wet. Ahpw aramas me pilada mehla en wiahla kisehn mour wet. Amen. Ih me kahrehda mehla kin lel peneinei, lel omw peneinei, ahi peneinei, nsensuwed laud loale. Loaloid ieu kin mihmi loale. Pwehki paliwar wet uhdahn e kapikipikda en mour. Mehla sohte wia kisehn momour wet. Ih kahrepen Krais ah ketido, pwe kita en kak mour palingehn. Paliwar wet pahn kommoal mehla, palingehnatail en kak pwuralahng wasa e kohsang ie. Eri, ih me I men wadohng kitail rahnwet. Kitail pahn ididier met pwe dehr pil nohn reireila, a nan ehu tuhpene me kita pahn wia mwurin met, kita pahn uhd tehk dahme kita esehla sang nan iren wadawado me pid aramas. Iren wadawado, pwutak tikitiko oh pwutak laudo. Wrap up, pahpao kasalehda duwen Siohwa Koht me kitail papah, me limpoak, me mahk, me sohte kin toatoak ia uwen dihp sapwungala me komwi oh ngehi wia. Ih me kasalehiong pwutako. Pahpao pwoalehdi uwen ah poakohng, kihong nan dewe. Kitail pil wehwehki nan tehnpaso, rek en mwenge. Ahpw pwutako pedoisang wasa me rek, ih kohla tuhwong duhpek. Amen. Ih pil mwomwen komwi oh ngehi. Ansou me kita pahn pedoisang pahn apwalipen atail Koht Siohwa, kita pahn lelohng soahng tohto. Pwutako kasalehiong kitail me kohsang wasa me diren mwenge, rek en mwenge, kohla wasa ieu me duhpek laud mie. Ih wekpeseng en wehi riau wet. Dahme pahpao kasalehiong kitail? E sohte kohla rapahkihla pwutako ah kohkohlao. Ei, e nsensuwed. Mie pahpa men pahn sohte nsensuwedki mwekid pwuko. Ma komwi pahpa men de nohno men de ngehi nohno men, pein medewehiong atail kohwa ko. Ma atail kohwa ko wiahiong kita, kita pahn pereperen, kita pahn kokouruhr, loale pahn nsensuwedla. Ahpw dahme pahpao wia? E awiawih. Dene e kin awiawih. E esehsang ia me ih rahno me pwutako pahn pwardo. Sansal me awiawih sapahldohng nah pwutako. Pwutako mie ah pwukoa. E pedoi, e pahn anahne pilada en pil pwurodohng rehn Sahmo. Sahmo pahn awiawih. Ma komwi pedoier, a iei ahi kapakap me iren kaweid wet pahn pil ehu katamankihong uhk me sohte ekis wasa ke kak diar limpoak me mehlel, ieite rehn Koht Siohwa de rehn Krais. Sohte ekis wasa me pahn kak kansenamwahwih ngenomw likin Siohwa Koht. Mour mihmihte nan limen Kauno. Eri ansou me kita kohdo rong mahsen en Koht, tamataman me mie ata pwukoa. Ata pwukoa mie. Mahseno kin kaweid kita. Mahseno kin kaunop kita. Mendahte ma kita pil wereila nan papah rongorong mahsen en Koht, kita anahne mahseno en kaukaweid, en kamwakamwakele, en kakahluwa, en kamwakamwaraini. Ia wasa kita pahn sok? Eri ata poadohng mahsen en Koht kesempwal, pwe ih me serpatail. E pahn kin kaweid, padahkihong kita ma ahl me kita alialu loale pwung de solahr pwung. Ma solahr pwung, kita pitipitiong kopwung, pwe kita de wisik toutoula. Kita wia ata kaping. Siohwa Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi mehlel pwutak salongala me komw ketin sewesehkin kiht rahnwet, Maing, me kasalehda ihs komwi, sapwellimomwi limpoak me doi, me loal, me ileila. At madamadau, Maing Koht, e pil sohte itar en audehda, pwehki mie idih. Se kapakapki, Maing Siohwa Koht, me ni at pahn sukusukuhlpene, at wehwehkin komwi en laudla ansou koaros. Sen wehwehki at pwukoa ni ansou me komw pahn mahsen. Komw mahsanier me komw ketin wiahier sapwellimomwi doadoahk ni lohpwuo kaunsakalahr. Met at pwukoa. Komw ritingadahr wenihmw ong mour soutuk. Komw kapwurehdohr pwuhng kan koaros me aramas tungoalenki ni tapio, Maing Siohwa Koht. A dahme sen wia? Sen mwohndi poadohng kahlapen, pwe sen kak ale kehl, ale marain, ale wiepen momour nan sapwellimomwi wehi. Kapingkihong komwi koaros me pahn rong. Iei ahi kapakap en mie mehkot, mendahte ma pil tikitik, ahpw en mie wah mwahu. Maing Semei Koht, komw mahsanih me emen chance pil salongala komw sohte kupwurki. A ih wiepe met, Maing. Ni at weliakapwalahr de koluhla kohdo, a sen poadohng mahseno, sen poadohng komwi, pwe komw me pahn sewesewese kiht sen kolokol mouren pwoson wet, erein mour me komw ketin kapaiki emenemen. Kalahngan en komwi, lingan en mehkoaros en kohwong komwi ni mwaren at Kaun Sises Krais, kitail koaros koasoia, amen.